Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ala ni'matil Islam, ala ni'matil iman, ala ni'matil hidayah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yang kami muliakan pemerintah setempat yang hadir, yang kami muliakan kedua keluarga besar, kedua mempelai kita, yang kami muliakan adinda kita, pengantin laki-laki Ahmad Aswin dan istri tercinta Marwah. Kita doakan mudah-mudahan mendapatkan keluarga sakinah, mawaddah, dan warahmah. Bapak Ibu, kurang lebih 10 menit saya berikan nasihat pernikahan untuk kedua mempelai kita. Jadi, tadampai kamaraja Bapak Ibu sekalian. Iyaro melo i manre, anre mokki, nasaba onrona memang. Ya, silakan. Kagaki maluasa, anre mokki, nasaba onrona memang. Yang pertama, Adinda, menikah itu leibarakangi pada laona kutu me mallopi ri tengngana tasie. Iya kutu me mallopi lao ri tengngana tasie, mesti yang pertama diperhatikan dulu adalah kapalnya. Dalam artian, di dalam rumah tangga atau pernikahan, yang pertama diperhatikan dulu adalah niatta yang baik. Bahwasanya saya menikah karena Allah, saya menikah karena menghidupkan sunnah Rasulullah. Adindaku Ahmad Aswin, tadampai kamaraja untuk mengukur bahwasanya perempuan yang kita dapatkan hari ini adalah perempuan yang salehah. Salah satu ukurannya, setiap kita pandang wajahnya dan hatita senang, maka itu ciri-ciri wanita salehah. Ini apa? Tadampai kamaraja, kapang-kapang yang masolang pole lalengnya, apapun yang kita lihat hari ini mesti macam masolang. Iya, ko engka to makkere-kere nyawana mappammula ko bolana lettu mai, de nengka agi-agi nita pa mesti macam to makkere-kere. Tapi ketika hati yang baik, niat yang baik, apapun yang kita pandang, maka akan ikut bahagia di belakang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka adindaku kedua pengantin, pernah Abu Bakar menghadap kepada Rasulullah. Dan ketika Abu Bakar mengatakan, "Ya Rasulullah, apakah harta yang paling berharga, emas atau perak?" Maka jawaban Rasulullah, salah satu penunjang kebahagiaan hidupnya di dunia ini adalah emas dan perak. Tapi harta yang paling berharga yang mesti kita pelihara, yang pertama, adindaku, adalah qalban syakiran, hatita yang selalu bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, walisanan zakiran, lidata yang selalu berkata baik. Iyamitu matu nitaki magaratta tauwe Ahmad, iyamitu matu nitaki macantik tau Karangangnge Marwah, nasabari bukan karena persoalan dandan atau make up-ta, tapi orang Karangan akan melihat kita cantik. Yang kedua muparakai. Yang pertama, kedo-kedo watakkale mancaji pangkaukeng mammase-mase, cappa lila mangada-ada mammase-mase lao ri padatta rupa tau. Maka itu yang pertama, Bapak Ibu sekalian, adalah niatta yang baik. Yang kedua, dimuliakan oleh Subhanahu wa Ta'ala. Setelah itu, jokkani kappalae. Tapi de'na mungkin jokka kappalae, Bapak Ibu sekalian, kalau tidak ada bahan bakarnya. Apa bahan bakarnya di dalam rumah tanggata? De'gaga lain kecuali akhlak yang baik. Ahmad, dua orang tuata di Karangan. Dan sekarang hari ini telah sah eppani tomatoatta. Dua ko Karangan, dua to okko Pau. Pappada-pada lalo pappojitta ko tomatoatta sibawa matuatta. Aja mupada yanu, Amma, yanu. Jadi ko engka tersinggung berarti alena nakenna. Maladde napoji tomatoanna, nacacce matuanna. Engka to tabbale, maladde napoji matuanna, nacacce tomatoanna sendiri. Ahmad dan Marwah, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsan. Jangan sampai sepasang suami istri sibuk mencari surga Allah Subhanahu wa Ta'ala, tapi surga dunianya ia lupakan, yaitu adalah kedua orang tuanya. Setelah itu ketiga, kita singgah Bapak Ibu sekalian, jokkani kappalata. Tapi de'na jokka bawang kappala ri tengngana tasi, Bapak Ibu, kalau tidak ada peta dan kompasnya. Iya ku engka kappala jokka ri tengngana tasi, na degaga nita, degaga nacciori, mesti maddanreng itu kappala ri tengnga tasi. Apa peta dan kompasnya di dalam rumah tanggata? Tiada lain adalah Al-Quran dan Sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Saya mohon maaf, adindaku Ahmad. Pokokna pitang memang ni culeta matu ko Pau. Iya matu ko meki massempajang magaribi, poda memang ni beneta makkeda saya akan menjadi imammu. Nah, tapi Marwah, tadampai kamaraja dia. Kalau suamita belum sanggup jadi imam maghrib, imam isya, imam subuh, cukup imam duhur dengan imam asar. Pakatotu botting palu, paja lalo mupasse mancaji imam magaribi. Engka kejadian, tappai passe mancaji imam magaribi. De' gaga napala kecuali kuliah. Na iyatu kuliah, Pak, annang aya', tapi nappanna nala panguppu, tapputara-putara mancaji 12 aya'. Makkeda iyaro pabbotting parue, "Wala antum abiduna ma a'bud, wala ana abidun ma abad, wala antum abiduna ma abad." Tiga gana melappu. Makkereng-kerengi manittunna matuanna, matua baru gora, makkeda, "Lakum!" Tassela botting parue tappakkeda, "Lakum dinukum waladdallin." Makanya amat yakin dan pasti, Pak, kalau orang Karangan itu yakin dan pasti akan mampu menjadi imam. Saya banyak kenal orang Karangan, Pak, termasuk adik saya di sana ada Rasul yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi itu marua, terdamping kamar raja. Mesti Al-Quran dan Sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Marua, saya kasih ki amalan. Salah satu surah pembuka rezeki di dalam Al-Quran adalah surah Al-Waqiah. Jumlah ayatnya marua 96. Tapi setiap kau baca ini surah Al-Waqiah, sehingga ki di ayat 89, di situ maki doakan suamita. Mudah-mudahan suamita mendapatkan rezeki yang halal. Ini surah Al-Waqiah, jumlah ayatnya 96, pas ayat 89, di situ maki minta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setelah itu, Bapak Ibu, jokka di kappalae. Ternyata ada tiga pulau yang dipergiwi oleh kedua pengantinta. Pulau yang pertama yang dikatakan dalam Al-Quran, "Litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah." Pulau yang pertama adalah Pulau Sakinah. Pulau yang kedua adalah Pulau Mawaddah. Dan pulau yang ketiga adalah Pulau Warahmah. Wahai adindaku Ahmad, taddampaeng kamaraja. Perempuan itu diciptakan dari tulang rusuk. Yang artinya perempuan tidak diciptakan dari tulang kaki, karena perempuan tidak boleh diinjak-injak. Perempuan tidak diciptakan dari tulang kepala, karena perempuan tidak boleh injak-injak suaminya. Tapi perempuan diciptakan dari tulang rusuk yang dekat dengan dada, yang dekat dengan jantung dan hati, yang di mana perempuan harus penuh dengan kasih sayang. Ingarengi adindaku Aswin, jatuh cinta itu modalnya adalah perasaan, tapi perasaan akan awet ketika dibungkus dengan penghasilan. Jangan sampai, Pak, ada yang menikah dengan modal cinta, tapi ternyata istrinya butuh pangali badda. Marwa, ukutaneki Marwa, kiro kia, butuh ki pangali badda Marwa. Weh, cappa topa Marwa, iye. Ngengere nene. Tapi Marwa, engkalinga ke Marwa, aja lalo nakkuat umpan abaddamu dia. Umpan rasai itu ama asu umpan rasai. Cukup hari ini Marwa. Aja lalo nakkuat umpan na cillamu Marwa. Oh, Bu. Oh. Lo sakit. Engkalinga bua, kelokku, aja mutersinggung, Bu, aja mutersinggung. Engkalinga Marwa, kelokku. Nigi-nigi makkunrai liwa cedde'na cilla'na, makkunrai sekke tu. Ah, aja na musibici, ah, kadia na pena masekke pakkatani-tania pacedde mi cilla'na. Nigi-nigi tosi makkunrai liwa umpa'na cilla'na pada bali pangnge. Makkunrai pakkoja-koja tu. Basso lalo, basso nalli, some lalo, some nalli, rambutan lalo, rambutan nalli, durian lalo, durian nalli. Purani matti garro kedua, nakabbi mopi es tontongnge. Eh, gaga. Jadi marang kelingan orang. Ini diulang terus. Maka sang istri butuh pangali badda, sang suami pun butuh pangali baju dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayo, Bu, kita survei membuktikan. Pada hari ini, kalau kita mau survei, Pak, Bu, pada hari ini yang lebih banyak pakaiannya perempuan atau laki-laki? Aswan, yang paling, Aswin, yang paling banyak pakaiannya perempuan atau laki-laki? Perempuan. Ah, barangkali Marwa. Perempuan. Ah, Marwa, Marwa. Memang, Pak, itu kan ya. Waktu talo mai mappattuada ko pao, lengi bajunna ibue, nale andalanna. Cocok, Bu? Maccio lakketta, nalatto andalanna lakketta, jasna. Purana mappattuada tauwe, mappacci tauwe. Kira-kira ibu-ibue, iya moga bajunna me'nara lo mappattuada pake mappacci? Iya mo, Bu? Nah, ternyata lakketta lo to mappacci, nala siandalanna, iya mo jasna. Hari ini, Pak, Bu, loki mangngantara botting ko pao, yala siandalangnge, kira-kira iya moga pake lo mappacci, pake lo mangngantara botting? Laissi. Lawi lakketta mangantara botting, nala sandalana iya mujasna. Jadi ketallu mappaselle Marwa, nappi kesiseng Amma Aswi. Tapi kutandai dicarinnai lakketta Marwa, niga napala di belakang dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka yang paling terakhir yang saya sampaikan, mohon maaf, saya tidak ajar salah ki Marwa. Terjadi perselingkuhan sekarang, Bapak Ibu, dan ini survei membuktikan diakibatkan karena HP. Besok-besok Marwa, ya kubukotanni HP-na lakkemu. Jolo mohon sebelum saya lanjut ini. Adindaku Ahmad Aswi, engkana gaja panggilan kasih sayangmu ko benemu? Iya apa? Engkana ni? Engkana? Engkana. Iya. Engkana engka pa macca utti to kaka, engkana panggil sayangta, makkada engka stas kaka kamu benemu kada iccu. Kamu nak iccu kada biccu-biccu stas. Jadi kuma bolong olong. Adindaku Ahmad Aswin, terserah mau panggil apa, apa nanti istrita. Obo, ada nenek-nenek 80 tahun umurnya. Kalau dia panggil istrinya ayang, makkeda lakkenna iye beb. Lari maneng appuna tama kamar tallua. Tapi teman-temanku modalnya silakan mau panggil istrinya apa dan sebagainya. Begitu pun dengan, saya lanjut. Terjadi perselingkuhan, Pak, diakibatkan karena HP. Marwa ada cerita ini. Ini mohon maaf. Engka tau selingkuh, Pak, nataroi asanna selingkuhanna ko HP-na Pak Komandang. Napoda memang ni benena, beneku, ku mattelpon Komandang aja lalo muakkai. Rahasia tu cerita rahasia. Akhirnya pas setiap mattelpon Pak Komandang, Bapak Ibu sekalian, benena gora, Pak, mattelpon Komandangnge. Tapi setiap nakka iyaro telponna, makkacucu, makkalicubbu lakkenna. Makkeda benena, Pak, ku Komandang mattelpon selalu disembunyi. Makkeda makkua memang, Bu, rahasia cerita antara Komandang dengan bawahan. Tapi Allah ini memperlihatkan, Pak, kebohongan suaminya. Nataro HP-na ko mejangnge, nappa tama lakkenna dio. Pas masuk di WC, letutu daccolinna ko Puang Allah Ta'ala, ia tidak mendengarkan teriakan suaminya. Mattelpon Komandangnge, Pak, mattelpon Komandangnge, tapi tutu ni daccolinna ko Puang Allah Ta'ala. Ekke 17 mattelpon Komandangnge, makkeda benena, ya ku de wakkaie, maseka ipica lakkekku. Benena pakkai, Bu, nappa kada benena, halo, makkada tu canrina, halo to. Niga ye, makkada iko niga, kada iya canrina, iya benena la kurang ajara. Makkere-kere benena pada tutu telponna canrina lakkenna, nala HP-na lakkenna, napacuru tama laleng kopie. Massu lakkenna pole dio, makkada, Pak, mattelpon komandatta, kada tega pale, kada miring kopi komandangnge. Jadi Marwa matu ko engka tuli telpon lakkemu tidak jelas, aja mumpiring kopi. Patame WC, pajampangi, mualikangi lo saloe. Ini Bapak Ibu sekalian, banyak hal yang saya sampaikan, akan tetapi waktu yang batasi kita. Mudah-mudahan pertemuan kita pada hari ini dapat dirahmati dan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mari kita tutup dengan doa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu sekalian, mari kita berdoa. Mudah-mudahan doa kita pada hari ini dijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Ya Allah, ya Tuhan kami, hari ini kami mengangkat kedua tangan kami, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah pernikahan adinda kami, anak kami, Ahmad Aswin dengan Marwah, seperti pernikahan cintanya Adam dan Hawa, seperti cintanya Rasulullah dengan Khadijah, seperti cintanya Fatimah dengan Ali bin Abi Thalib. Ya Allah, karuniailah, ya Allah, anak yang saleh dan salehah. Karuniailah anak yang saleh dan salehah. Adindaku Marwah, tangkalingi ndi baja sangadie, narekko mattingka-tingkani asogirammu sibawa lakketta, aja lalo muallupai duae pajajiammu Marwah, baja sangadie ndi narekko matoani bapata indo'ta, aja lalo nasakkarupa mupodangngi, aja mujillo-jilloi, aja mugarra-garra indo'mu Marwah, aja mugarra-garra bapa'mu Marwah, sukkuruki ndi, nasaba iya essoe nasaksikaki duae pajajiatta. Baja sangadie narekko sogini sibawa lakketta, nekke sukses sibawa lakketta, tale indo'ta, tale bapa'ta, taparakai madeceng-deceng. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Akhir kata minallahi husnul dzikra. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.